Yòb 24. Pakiko e Todopoderoso no ta stipulá tempu pa huisio? I pakiko esnan ku konos'é no ta mira su dianan? Tin hende ku ta kita e markanan di tereno, nan ta hòrta i devorá tounan di karné. Nan ta bai ku e burikunan di e wérfanonan. Nan ta tuma bui di e biuda komo garantia. Nan ta pusha esnan den nesesidat for di kaminda i ta fòrsa e pobernan di e tera pa skonde huntu. Mira, manera buriku di mondi den desierto nan ta sali bai nan trabou, buskando kuminda ku diligensia. E desierto ta produsí kuminda pa nan i pa nan yunan. Nan ta kòrta yerba pa nan bestianan den kunuku, i nan ta piki wendrùif ku ta keda tras den kunuku di e malbado. Nan ta pasa nochi sunú, sin paña, i nan no tin nada pa tapa kontra e friu. Nan ta tur muhá di e awaseru di e serunan haltu, i nan ta brasa baranka pa falta di lugá di skonde. Otronan ta ranka e wérfano for di pechu, i for di hende pober nan ta eksigí garantia. Nan ta laga nan kana rònt sunú sin paña, i nan ta kita e boinan for di esnan ku tin hamber. Paden di nan murayanan nan ta produsí zeta. Nan ta trapa drùif den e bakinan di pèrs wendrùif, i tòg nan tin set. For di e stat hendenan ta keha, i e almanan di esnan heridá ta sklama. Sinembargo, Dios no ta hasi kaso di lokura. Tin esnan ku ta rebeldiá kontra e lus. Nan no konosé su kamindanan, ni ta keda den su berehanan. E matadó ta lanta ora dia ta habri. E ta mata e pobernan i esnan den nesesidat. I anochi e ta meskos ku un ladron. I wowo di e kibradó di matrimonio ta wara te ora kuminsá bira skur, i ta bisa, Ningun wowo lo mira mi. I e ta disfrasá su kara. Den skur nan ta kibra drenta den kasnan, den dia nan ta sera nan mes paden. Nan no konosé lus. Mahinta ta meskos ku skuridat profundo p'e. pasobra e ta kustumbrá ku e terornan di skuridat profundo. Nan ta insignifikante riba e superfisio di awa. Nan porshon ta keda maldishoná riba tera. Nan no ta bira den direkshon di e kunukunan di wendrùif. Sekura i kalor ta kaba ku e awanan di sneu. Asina tambe Seul ta kaba ku esnan ku a peka. Un mama lo lubid'é. Bichi ta fiesta kuné te ku ningun hende no ta kòrd'é mas. I maldat lo wòrdu kibrá manera un palu. E ta trata e muhé steril na manera inhustu i no ta hasi bon pa e biuda. Ma pa medio di su poder, Dios ta lastra e poderoso bai kuné. E ta lanta bèk, ma ningun hende no tin siguransa di bida. E ta duna nan siguridat i nan ta wòrdu sostené, i su wowo ta riba nan kamindanan. Pa poko tempu nan ta halsá, despues nan no t'ei mas. Ademas, nan ta wòrdu rebahá, i manera tur kos nan ta wòrdu kòrtá kitá for di kaminda. I nan ta keda kòrtá manera tapushi di maishi. Awor si no ta asina, ken por proba ku mi ta un gañadó i mustra ku mi palabranan no ta bal nada?